KFA amaiphu Avinash Ronghang lapen reality show Super Dancer Chapter 4 kehaidun abangpi Florina Gogoi aphan Nilip along karchopon. APHLC Phuloni aro atum pen chethan chimum amei kangnipon. Ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women's Football Championship 2021 kapathu pini an nini kechok. Kardom, pini abirta thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Phre niphai 25 arni, Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Indoor Stadium pathu aklam along khei apharman karjap Karbi Farmers Association amaiphu Avinash Ronghang aphan Nilip Democratic Forum atum chepatirpi ponsi karchopon amei padopon. Pini labangso karchopon amei along adunthu Super Dance Chapter 4 along kehaidun abangpi Florina Gogoi aphan pusitame national level kachepate along kachepahaidun thek apot alangliphan sitame karchopon. Labangso karchopon amei along nangkachetongdun ahut Avinash Ronghang ahin pen chethanpon, alangli keduk kesung le chechakpon nangkok pusitame khei apharman kaike ta arjapon thipji. Athe khei avete alangli kereng ta pakejoi asonlo pusi pherangke athengno lamjai tekang. Alangli pen thanpeklarpon thu alangli rat asai si klembomlo lapen rat apharman si kaike ta chesongponbomji puta pachinipon. Alangli Avinash Ronghang Karbi akhei ahokpet akesung kepho alam chinisi kachesongpon ajok song 24 sose asong song klemrap pen mate klembangphu Roton Ingti, Nitson Rongphar atum sitame karchopon asai padopon. Pini labangso karchopon amei along kachetongdun Nilip Karbi Rong Asar Amei amaiphu Bidu Bey, Nilip Karbi Farmers Association amaiphu Bikrom Tokbi pen chenglok Rong Asar SGB, Nilip Karbi Farmers Association Rokre Throksi klembangphu atum chetongdun. Adunthu Super Dance Chapter 4 kachepahaidun abangpi Florina Gogoi aphan sitame national level kachepate along kachepahaidun thek apot alangliphan sitame karchopon asai padopon. Kachepatedun abangpi Florina Gogoi api apo atum pen than pachinipon. Alanglitum asopi Florina Gogoi arta ningkan 7 ansi dolang lapen kecharli ahin pusitame ingdeng hini an baksi dolang. Bonsitame a-osopi abangke kan anatthu aning kehang parpik ajok pini lapu-an angdeng along pusitame chepatedun longlo puta than pachinipon. Adunthu national level along ilitum ta kachepatedun akenangsot. Kachepatedun pen ta khei apharman nongme van un lapen khei kachingthur anat ta kengkam chejorpon un puta Florina Gogoi api apo atum pen than pachinipon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Ansose amite pasupon nang, ansose 2.3 aputhak, laso close abang respect aputhak ke ansose song 24 pen kakham laso hala, lapen neliphan jail ahwa peta neli warata, ansose 2.3 chinilo, lapen ke ilitum asong japo, akhai, dan neliphan sining nangkachepon, sampen pini neliphan si welcome ba neliphan nangkedeng amei along. Kacherap kachingko kenangsot, nelitum athan rat lapen dan neliphan rat aphan isi sur kimo cholo. Jasemet nelitum song ahavar pen la komane ahutur kali nelitum hai kachesong along. Lapen longri lapen methang, itum along le kelang kosong si kacherai kosong, kachesong. Hala song so kachesong. Hala so kachesong aphu kimo. Nelitum nangkachesong. Karbi Anglong pen. Nelitum asong, lake Karbi Anglong pen le mong kota laso kimo bang. Penang ana song japo. Hala so kachesong. Anok pe. Nelitum aphan nangkher nanghap lo. Labangso nangkher nanghap. Nelitum abangke neli kopai lo lang lo ne, neli kopine chini nang neliphan them kangsam nang. Neli kopine chini neliphan them kangsam nang. Lasi jasemet nelitum Karbi Anglong atum ahokpet khei aphan, khei aphan kesung arjap pima, mate khei aphan, khei hutur si klem ma ke nelitum song 24 pen karjap alam ke lalo. Athe nelitum khei aphan si kachesong, nelitum kachesong ke lake Team Karbi Anglong atum aphan kali kalilo. Team Karbi Anglong atum aphan mana nelitum kachesong. Hala nelitum aphan support nangji pulo. 1986 a-movement ahut Team Karbi Anglong along kedo time non kedo bom arleng 1986 a-movement ahut. Hala sude Karbi hijan si bang si nangji. Sita non ke Karbi hijan si nangji. Karbi hijan si kechelang. Late komatlo. Team Karbi Anglong kechari. Team Karbi Anglong ale dar si nangkether nangkether. Batai batai do pilo. Sita non ke nelitum aphan ke jail kangsam nangpeng. Lasi lake Karbi akhei aphan isi arni kini pusi nelitum hoklo. Lake akhei aphan isi kangting anat nangkejap lo, Team Karbi Anglong. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum jose ahokpet, khei pen hem thekthe, thekthe binong lo pulote, alangtum hem doklimon, Karbi Anglong Autonomous Council kedong nami a-ot masi anu alanglitum. Lasi nelitum kangtung abang ke lalo. Lapen rat aphan kachiningri kangtung ke lalo. Nelitum ahokpet asongja, ahokpet khei aphan kachinghon asongja, khei longri aphan kachinghon asongja aphansi nelitum non kevangji apor ahut nelitum kepangthek nangji. Lasi kadokave aphan sami nelitum Karbi Anglong rat aphan, kachiningri kangtung abang ke lalo. Jasemet nelitum khei lapen longri si nelitum party le pachiningri kali. Team Karbi Anglong atum aphan karju ta lalo. Ke alangtum ahokpet khei aphan ke sum lamo. Lapen alanglitum khei aphan kepavir akam abang keklem nangton nang. Pen pini labangso jasemet pen labangso song chok atum peace accord chedokdet pen ilitum niphai pho kedamtang arni ilitum chesonglo. Halabangso kachesong pen nelitum ke aphong aphong asitin amei along ta lapen asitin apherangke atum athengno ta nelitum ningjebomlo. Nelitum song throk atum lamton kachedok aphan ke monsam chatai along ke ilitum alangtum kakham ke itum ave. Ning samse pu nelitum halabang ave. Alangtum monsam chatai along hongjai along alangtum ning samlo. Alangtum chorolo pen Karbi Anglong aphan package, kaprek mesen package manlo, alangtum abang den mesen itum chorolo. Sitame ajak a-clause dokok, halaso clause ke lake itum Inglong aso aphan jakong nangpabop, Karbi Anglong Autonomous Council aphan jakong nangpabop, halabang itum thekdak jadi apotsi itum niphai pho arni nangchesonglo. Niphai pho arni nangchesonglo, haladak abang ke ilitum aron itum democratically si nelitum kachesong. Te haladak democratically nangchesong puvoiphit pusitame alangtum Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong a-Karbi arat atum aning kehang ase angtong keber ji pu kamai kemang. Halabangso kedokok ajoine nelitum aphan sitame police nangkeplung, police nangkiri, pen chenglok penang akesung don rap atum kapachiksa lapuson do. Lason thaksi halabangso kachesong along Ronghang sangho kehai, Avinash Ronghang sangho kehai sitame alangli sitame, dunko alangliphan sitame jail along alangliphan thap thoro. Chiklo jon si alangliphan jail kethap. Sitame haladak abang ke ilitum thangnat lapuson ilitum rat public property kepaheno tangho kaprek ilitum nangpabon meme halapuson a-case kali pinsi, kali ni kalanglang apun pi a-case abangsi ilitum nangpabon tap, nangpabon pu, halasonsi ilitum nangklem. Lasi halabangso along abang ke ilitum kevangji lang arni abang ta chesong bomlang, khamkhe bomlang, kechokche along abang ke lapen Karbi akhei arat aphan ilitum japon bomlang lapen paphrang bomlang. Pen bang chesign si aphrang. Team Karbi Anglong aphan ta bang memorandum pi atum pilo Karbi Anglong arat atum aning kehang kopi ma. Lapen nelitum jongjong ahin pen sitame song korap ahin pen sitame nelitum song throk atum asong atum pen Taralangso tame alanglitum chingvailo. Lapen ahem sitame itum damphlut damphlut si itum achiklo achiklo aphrang itum chingvailo. Sitame halabang sitame Karbi Anglong arat aning kehang lapen nelitum song korap atum arnisi arni rengang jang nangchesong nangkok aputhak pen apurki pen chenglok keklem kedam Karbi Anglong arat aning kehang kopi ma halabangso alam ta nelitum chethanlo. Puvoiphit sitame alanglitum dipthip berthip pen alangtum klem chenam mane klemdet si theklonglo. Lapen labangso along abang ke itum alangtum peace accord pini ason chetok pu pen hini nithom Delhi lerok along sitame Delhi asong sitame kedo sitame itum call dunlotlang, chingki dunlotlang sitame alanglitum Karbi Anglong arat aning kehang bang berthip si alanglitum chesign bor-idet so si itum theklonglo. Si halabangso along ilitum pinremlo pen ningduklo aphong aphong itum Karbi Anglong arat atum aning kehang aputhak chethanamdet chingvai-amdet sitame alangli klem bor-idet. Hemprek van thekthe van thekthelo choklo sitame alanglitum ki-un-e along abang ke politically ajak halahai along abang chechokchedet si nangji pulo. Mane labangso MAC election apor nangtebokbom pen ajok party angbong kachingrumji mate chepahaiponji aphan chethan chimum amei ingniponbom rintilo. Sonsi pini niphai 25 arni adap porphai 11 malom pen Phuloni constituency keparlo Phuloni het ahithi adung het kedo Hemrong Rongpo along APHLC Phuloni aro keja atum an chingrumsi chethan chimum asai dengpon. Bangso amei along Phuloni APHLC meiphu Dhoniram Timung lapen kongchunbang Borsing Timung atum pen mei japonsi pangchengpon. Mei along kachethanpon lake non kevangji MAC election ahut abang un-an pen Phuloni constituency angkang lapen kaprek kaprek along ta APHLC aparty aphansi pahaiponve nangpo. Jongsi pahaiponpe pulote mo Karbi akhei mate Inglong aso akhei kesung thepikji. Lasi non MAC kilik ahut BJP jongsi haidetlo pulote song throk atum kachetok alamdon inghoi kep kona aso atum ta election thurdun longpo pu alamdon abang pachunpondetpo lasi. Laso kekhangdunji pulote BJP aphan paremsi APHLC asong pahai nangpo lapen Kona aso mate inglong aso kalidet atum aphan voter amen ingthan pon longpo puta chethan pon. Lapen song throk atum aphan arbok pon. Athe alanglitum kopi kamatha ma alanglitum inglong arlok chitim ingphat chepachek ke inglong aso kalidet atum aphansi chesong pirong ma puta karju pon kedo. Athe rat atum alanglitum aphan habit kedo ahut kanghondun ke rat akesung pen nangpejokji bon mate Hemprek aphansi kachesong lo bon pu ajok kanghondun bon ta non abang ke inglong aso kalidet atum aphansi chesong pirong puta karbok pon. Lasi non kevangji niphai throk arni Tarabasa lapen Center angkang metheng tom pen chejeng ponji. Athe laso alam don abang che-envek nangji pu kachesong chingrumji lasi Phuloni angkang a-Karbi arat atum ta kachetongdunji aphansi choningri pado pon. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News, India. Hemrongrang along, nelitum la APHLC Joint Extended lo, labangso amei along nelitum lasonsi chepapass ponlo, je la non kevangji a-election aputhak. Lasi non la kevangji la 2022 kone mate 21 one seta laso angbong pen laso election jitu la abang kilik. Labangso kethak pahai ponji aphansi nelitum chesiklo. Lapente la jitu la non itum ladak Karbi Anglong do-an arat atum ke chinilo, je la non la peace accord aputhak ta labangso ko-ansi sungji ma, ko-ansi joiji ma, lake rat atum kadokave sangthur ta chinilo. Athema alanglitum aphan nelitum ko-an aningkan me ane sitame alangtum aphan angpun raipiklo. Sitame alanglitum habit kedo ahut seta alangtum aphan raidunpiklo. Seta non apor ahut an abang ke Karbi solangdo arat aphansi kesung ronglo. Athe amethang ahem, amethang arit, longle phelang su su kai angbong aphan sitame alangtum chejordet asonsi planglo. Lasi labangso alam aputhak alanglitum chini peme si alangtum klem nangji apotlo sitame alangtum kopi apotong lason akam klem ronglo ma lake rat atum aning oi dolo. Lapen la non kevangji jitu election labangso ahut ke alangtum ta rong nanglutji, labangso rong kelut ahut sitame nelitum la APHLC atum ke alangtum aphan rong palutji aphan ta nelitum asarvai pipe pusi nelitum sodak alangtum aphan pinremlo. Lapente ako dolang la non jitu kevangthuji labangso election aputhak an alam sitame nelitum non la rat aphan kepathan damji, la kadokave sitame nelitum arong arong nelitum non tour program damji, lapen apar tame non kevangji tarik throk arni abang ke center metheng tom ta, metheng tom program ta nelitum en, halabangso arni sitame nelitum ongdung arat pen nelitum damji, lapen aphi thu non kevangji ako tarik sirkep, niphai sirkep arni sitame nelitum ladak Tarabasa sitame nelitum ako puthot lason athak a-program nelitum dengthusi nelitum thengtom a-program nelitum enji. Lasi la kadokave sitame nelitum rat kaitong-ui aphan sitame nelitum ahin pen, APHLC ahin pen, lake ongdung arat kaitong-i aphan, Karbi solangdo arat atum aphan, ba dak Phuloni constituency area akorte ingjir atum aphan sitame nelitum kachiningri ke lalo, lapen sodak pensi nelitum labangso program pen ajok alangtum aphan chiningrilo. Labangso program kaitong thai aphan. Pini porphai isi ra chitim malom pen Hanjanglangso along Hanjanglangso Sport Association atum chepatirpi pon pen Karlitang Bhupan Chandra Terang abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council chikimo amen pen 21st All Karbi Anglong Inter Sub Association Women's Football Championship 2021 pini an nini football kepathu pon. Bangso kepathu aklam along first match kepathu pon lake Neparpeti Sport Association ateran atum Rajapathar Sport Association ateran atum aphan goal isi pen parem pon. Porphai kethom ra chitim apor pen puthot Manja Sport Association lapen Phuloni Sport Association ateran atum angbongsi chepate ponthu. Manja SA ateran atum kepathu kethek muchot ajok Phuloni SA ateran atum aphan goal thom pen parem pon. Kepathu pon isek aluhi atum kepathu kelang ardi kepidun atum lake KASA dunmeiphu J.C. Pathak, KASA rupchunbang Langtuk Timung, rat asai klembang Chandra Kathar lapen kethe kiding atum chetongdunsi alir alon pidun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.